Moie Marc, wéi geet et? Ganz gutt, ech schaffen dëse Weekend net, ech hu fräi. Ah, tiptop! Ech ginn den Owend mat engem Aarbechtskolleeg eppes drénken. Gees du mat? Nee, et deet mir leed, do hunn ech leider keng Zäit. Hues du e Samschdeg den Owend Zäit? Jo, dat geet. Gees du dann e Samschdeg den Owend mat op eng Terrass? Nee, e Samschdeg ass schlecht Wieder, et reent. An der Rei, Marc, ech gesinn, du hues keng Loscht eppes drénken ze goen. Du hues Recht, dat seet mir näischt. Ech hunn nach eng Iddi, E Sonndeg ass gutt Wieder, d'Sonn schéngt de ganzen Dag. Mëttes grille mir. Kënns du gär mam Isabelle bei eis? Jo, gär! Um wéi vill Auer solle mir kommen? Um 12 Auer ass den Aperitif. Dat kléngt gutt. Solle mir eppes matbréngen? Nee, just e gudden Honger. Dann invitéieren ech iech all e Sonndeg den Owend an de Kino. Kommt dir mat? Jo, dat ass eng gutt Iddi. Leeft e Familljefilm? Jo, de Moment leeft den neien Superjangeli. Solle mir dee kucke goen? Onbedéngt! D'Kanner hunn de Superjangeli immens gär. Gutt, da bis e Sonndeg! Jo, ech freeë mech. Bis dann!